Ori itinda ria Divas of Mutindo rikwirirwa kuruurwa ntuku ya ruuyu oro, Ameru na aciari ni boritwe kuringa njeki ya wabi kenda Meru yithire ikura. Ameru ni bwati mbaru cinemene ii, na aria Weru TV na Weru FM 96.4 bethirite baria agwati mbaru banene bwa iewa kathetune ka Mumeru. Na aria twina gikeno gikinene mono, twijite gutega mibango iria twithirite twinayo twithuranaira nontu bwa kwambia, nontu bwa screening iria twinayo kana kwonyania cinema iria ithithitue aja Meru. Iria cinema ya mbere ithithitue kiwango ja kiria tumbite kuthithia, igitwa Divas o Mutindwa, kenda muntu aigua kauma yumite Meru. Na Divas o Mutindwa tumbite kumi produce na i tayari kwonanua ruju, nontu bwa ngwataniro ya antu mwanya mwanya. Twina partners batutethetie, na bamwe ndi nabo aja, twina inya Weru TV na FM, twina inya Maurice Timba na amwe baria bombete gutu support, na twina cast na crew. Kinya umwe ukwona aja ari ki The Housewives of Kawangware, mbuga buramwona ki TV. Twina bangi, vijana bietu biria birari kiri barari asanii na bamwe kiri kamera na ku direct muchibi juu. Iji irio njira imwe iria tingwa na ningwa ndi umwe o atongeria babethi aja kaunti ya Meru, kenda tumba kuguna na gukuria utea kana usanaa aja Meru. Na kenda twonania bamwe baugaga Meru anga tutinaga. Kinya umwe mwandiki wetu uria munene o cinema iji kana script writer, ni msanii wa mbere kwambia rap Meru, wetagwa Meru Crew. Na ndi twonete kuumania na cinema kana film iri njira imwe yomba kureta asanii bonthe ki gikabo kimwe. Kwio asanii ba Meru bakinyaa bakarega gukuruka, na nontu antu batomba uciendia bamenyekana muturire jwao. So idea iria iri o kiri Divas of Mutindo, ija batuga Kardashians ka Divas of Dubai. So ndendaa kuthithia rugono ruria rumba gutuma antu bamenya asanii betu, na bamenya muturire jwao gintuku gintuku uria betha bakari. Na one of the main themes iria tukethirwa twithithia nontu iji series, tukethirwa twina different wasanii betu, indi twabona through the lens kaa ki metho ja divas bara betu bana. Abo bangi, kila muntu ungi onthe asupportete nontu ngono cietu ikethirwa ci mwanya mwanya uria series ikwenderea. But for now, itubugwata ugeni akiri launch iria tukuthithia ruju aja Elsa, bucionere the first season, Divas of Mutindwa. Iji niyo the first of its kind. Ituthithitie cinema inyingi, indi iji icio tumba kuuga iji kaiko kanyiri ga kaburi kwinu mwene na babu ene, nontu i Meru turi. Nkaromba antu baije batu support buru nontu industry ya cinema, ai ni nene mono.